Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foila sátot mor Rohingya baf báiyain, age video gán ó báiyain, please, meherbani gorí hámaka Allar waste onora e video gán dusara báiyainor hañsé share goijjó na. Aziya yián óilde ó báiyain bicí kada kimoti video. Onora please meherbani gorí hámaka Allar waste dusara báiyainor hañsé video gán share goríba. Ar video gán saibar fúañti subscribe ar bell icon gán sibi diba buli añí acá gorí. Hás gorí aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu añí Mastor Anuar onorar muúntu ekkán video mazé házir óiyi. Hás gorí hon hotá gán hoilé, mor báiyain zettór mazé Bangladecór refugee camp or mazé baf báiyain maa bóinaindór sukór faní fúzi de héndilla uggúa zettór mazé channel kúlli. Yar age Ronzan Córifor mazé kurbanor mazé héndilla maa bóinaindór modot goijjíl. Tó ze uggúa niki modotgar, zibá niki Háji Rocid Ahámmod, Saudi Arobor zobinottú Bangladecór refugee camp or mazé héndilla maa bóinaindóre sukór faní fúzi loil, kurbainna gorí gonda maa bóinaindóre hócom nái de inóre gusto ókkol dil. Ronzan Córifor mazé héndilla thiañ foicá iftari ókkol dil. Mosjid modorasar mazé sodka goijjíl. Te héndilla modotgar bái báiye murubbi hozorot yá guaiyé. Aidde háliya yó hodún etin fuaindóre hána háiba óiye de yíanor video añí onorar hañsé foóñsai diyum. Tar ekkán ki hoóidde hoilé, muúntu kada kurban aiyér, héndilla gella bosór kurbanor mazé háibar zil, aij foijjonto kurban aiyér fán héndilla gusto ókkol loon ná fai de héndilla hodún maa bóinain, nizor hócom nái de maiyafuain, añár góror mazé aiyóre Rohingya baf báiyain maa bóinainttu modot saibólla buli hoi bicí aiccé mor báiyain. Te héntalla zedún niki Rohingya baf báiyain decór baáre de bútore asó, añár video gán hámaka ek lombor mazé share goríba. Héndilla maa bóinainde, baf báiyainde ziín niki modot magibó, héndilla modotgaror átor mazé foijjé de ói tákile, maa bóinainde modot faiyé de ói tákile, añí edde one sóabot báki óiyum. Lekin añár channel ibár mazé ze honó báiye zodi héndilla zodi kurbanor mazé zodi maa bóinaindór video mazé zodi onora zodi januar modot goijjó de ói tákile, januar híba onora de yían keéngorí sobut faibó, keéngorí sobut diyum. Foila sátor mazé ze januar niki kinibó de héen dhúille hotiya foijjé de yían íbaré video gorí ekkán video añí onorar hañsé foóñsai diyum. Ar moto goru híbaré rosí loi beráibar cót, baníbar cót mazé ek hada video goijjum. Zobo dibar cót mazé ek hada video goijjum. Hálabar cót mazé ek hada video goijjum. Gustoré thal maijjum de ek hada video goijjum. Borak gorí dibar cót mazé ek hada video goijjum. Yián kiyólla goijjum de hoóiba né? Goru híba nizor gúa, nizor thiañ loi, nizor nam loi kinné de yían. Nizor video diyé de yían loi. Zogarai baiccó goru híba ki ói no? Hála baiccó ki ói no? Maiyafuain ínoré ki der no der? Yián onora sobut fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman sáb, dó na. Ar híba óilde. Oinno channel or nam no. Ze honó maa bóinainde modot maigge. Yá ki gorib gonda. Nizor maa nái, baf nái, endilla zofon hoóre diya hoóre. Mosjid modorasar mazé modot maigge de ói tákile, honó ributar dóri abar ributar abar nombor no. Añí Mastor Anuar or lombor no. Ze háñdi háñdi modot magibó, híba kondor lombor. Tóile oinno channel or nam ributar dóri óre. Ar zonor kondor lombor loi video update diyóre. Nizor feçolla goríbo de héndilla báiyaindór, héndilla video mazé lombor din de no. Onorare añí yar age yó hoiyí. Ze maa bóinainde niki sukór faní felaiyóre. Ze maa bóinainde niki duniyare no córmaiyóre. Kamarar muúntu Allar waste modot magibó, zohát magibó. Hítarattú mobail nái de no. Bangladecór zobinor mazé kuñiror golat edde mobail diyan onora hoói no faro? Mobailor nombor no kade. Ar zonor lombor di video ka sári de. Yián onoráttu demagot ana hoibó. Tóile ítalla hoóidde añí onoráre uán. Añár channel or mazé zedún niki onorá video loi faiba. No añár lombor, Noó faribo thabar nombor. Ítolla onorá cenel ibáre hás gorí cíyar goríba, suport goríba, dusára báindor hañsé hámaka vidiyo cíyar goríba. Héndilla zudi modot zudi añáráre dito mone hoódde ói tákile, añár nombor loi konthak goríba, Mogomai onorá hondilla gorí deháiyum hoiyé. Héndilla kurbanor zudi maiyafuain ehón góror mazé aiyóre hoódde, sóbi nodódde, Háji Rocid Ahmodottú modot magedde. Héndilla maiyafuaindóre zudi onorá zudi januar modot goródde ói tákile, januar íba aññí keén goijjúm hoiyé onorá muúntu hoói diyé. Ze báiye diyé hé báiyor nam dóri, bafor nam dóri, Borma hon zagar. Fañs báiye diyé dé óile fañs báiyor nam dóri óibe, vidiyo apdhet diyum. Zeén niki añár uggúa murubbi hozorot, añár moór Saudi Arobottu ze uggúa niki Háji Rocid Ahmod. Aijja 4-5 bosóror mosjid modorasar mazé modot gorédde. Añár hañsé konthak goi, añár eta gorédde. Tóile onorá ekkán báfi soó, modotgar ibáye zaga ba zaga sódka gorédde, Muhajir TV cenel lói lagi táikke, insaniyot Muhajir TV cenel lói lagi táikke, Muhajir TV cenelor mastor Anuar átot diyóre kiyólla modot gorér, yían onorá báfi saiba. Hítalla hoóidde onorá, zaga ba zaga onorá gurufot óite, Facebookot, Twitterot, boóut dhoilla fúnor. Modotoré diyóre keéngorí hái feledde, modotoré di keéngorí loi feledde. Keéngorí barak gorí hái feledde. Híin añára suké dekí, añára fúni óre. Añára uggúa híndilla cenel kúlli dekí, Allah hoilé, sóiyi onorá modot gorí faribo fán. Onorá uggúa bidecór mazé bicí hoctho gorí ham ódde fucá. Bicí duk gorí ham ódde. Gamor fura fundúttu zargói, ó báiyain, onoráttu. Zori zargói, meçit fori zargói. Híndilla fucá onorá sailé góror mazé maa baforé di faródde hotá. Maa bafgún maa baforé di. Onorá hóssa hom gorí, gorib gonda maa bóin sukór faní kiyólla fusi loódde. Sirif kiyamotor maçór mazé, fulsóratot, háccoror moidanor mazé, onorálla mati zafán, onorá suafor mazé báki ódde. Te aññí kiyá suafot báki ói no faittám en hoiyóre, sóiyi gán sóiyi zahér goríbolla, sóiyi modot onorá di faribólla buli hoiyóre, aññí cenel kúlli de no. Hítalla please meherbani gorí aññí onoráre aññí aró mottó hoóir. Insaniyot Muhajir TV cenelor vidiyo be dusára báindor hañsé vidiyo cíyar goró. Onorá cíyar gorónor zoriya fura duniyai zani faribó. Zani faredde ói tákile Bangladecót uggúa eén cenel kúille, ze niki modot mage, tará sóiyi gorí modot gorí faijjum, modot foóñsai faribó de híndilla uggúa cenel kúille hoiyóre duniyai zani faribó no. Hás gorí aññí onoráre arekkán hotá hoóir. Yar age Lurissanor mazé biya Romzanor age ze uggúa niki modotgar, onorár muúntu nam hoiyé Háji Rocid Ahmod. Zolta goríbolla buli hoiyóre uggúa goru dil de, onorá añár cenelor mazé vidiyo yían soó. Foila sátor mazé goru íba loiyóre, murubbi ókkolore loiyóre, vidiyo goríyóre foóñsai di. Ar moto goru íba rosí loi bandí diya, zogara beccór mazé vidiyo goijjí. Ar moto hála beccór mazé vidiyo goijjí. Ar moto gura gura fuaindóre hána hába beccór mazé, zoltar mazé dua háir gorédde yá ekkán vidiyo goijjí. Híndilla goríyóre vidiyo añár cenelor mazé apdhet di. Yían kiyólla diyé de. Ze uggúa modot goijjé, yá uggúa yó honó goru añár uggúa deháiyóre, honó gusto 10 kezi kiniyóre, honó 15 kezi kiniyóre, honó gura fuaindóre hána hábai buli hoiyóre, zolta gorí buli honó hái felilé né. Eén hoiyóre dilot no aiyé fán. Yá uggúa sissú sóiyi gorí zoltar mazé ze mosús diyé hé mosús foóñsce né no foóñsce, yá uggúa yó deké fán. Híndilla gorí diyé de uggúa cenel. Te onorá yó zudi endilla zudi maa bóin endilla muúntu zudi kurban aiyé de thaim zudi januar modot goijjé de ói tákile, aññí onoráre wada dim. Onoráre foila sátor mazé januar íba kinibar cómot mazé vidiyo goijjum sai beça gottí. Cíng óite, sam óite beggún dekó fán. Híbabe rosí beraibar cómot mazé ar moto vidiyo goijjum. Meçit félaiyóre zobo dibar cómot mazé ar moto vidiyo goijjum. Gustor thalore borak gorí dibar cómot ar moto vidiyo goijjum. Tóile one foila vidiyor mazé deikkó de goru kinné de íba óine no. One goru one sini faro fán. One modottún sóiyi faiyé de endilla zani faro fán buli hoiyóre ki gorí de? Vidiyo apdhet di di. Te hítalla mar báiyain, muúntu kada kurban aiyér. Añár maa bóin ene dhokabar mazé ó báiyain añára aiyér. Ehóno aziya bohomot 70 zon óibo maiyafuain añár hañsé aiyóre vidiyo diyé gái. Modot maiggé Háji Rocid Ahmodottú, óde Saudi Arobor zobinot. Tarár hañsé aññí vidiyo foóñsai di. Allaye zudi kobul goijjé de ói tákile, Rari maiyafuaindór fuaindór zodi rizuk táke dói tákile, añár moiye modot gorí aibó. Ar índilla bidiyó muúntu aññí apdhet diyum. Dusára báin asó de íne yó índilla maa boináindóre onorá modot goríbolla, modotor mazé cámil óiba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.